dan ketahui oleh bahwasanya mati itu harus haram. Nggih. Iya, lu benar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, dan ketahui olehmu bahwasanya mati itu huru-hara yang sangat besar, dan ada pada menyebutnya manfaat yang maha besar. Karena bahwasanya melihatkan ia daripada dunia dan merindukan ia kepada akhirat. Dan bermula sebab bagi lali daripada mati itu panjang angen-angen, dan sebabnya kasih akan dunia dan jahil. Dan ketahui olehmu bahwasanya mati itu huru-hara yang sangat besar. Nggih. Nah, perlu tawikan bahwa saq aran mati niki ya termasuk huru-hara saq sanget sin beleq. Sengaq selesai masalah dunia tadi, tutup. Wah, ndaraq kesempatan malik ya untuk menambah amal ibadah. Kali yang pun ada dalam hadis yang, "Ma min ahadin yamutu illa nadima. In kana muhsinan nadima alla yazdad." Sai-sai ninggal dunia niki nyesal nih. Dengan saq bagus masih mau ninggal dunia nyesal. Sama seselah kan kah malik tau ya, rombok amal. Apalagi dengan saq lengeq malik sangat sin nyesel. Sengaq monyar pegawean. Lagi dengan kaper-kaper huru-hara saq luar biasa. Tidak yang jaga kan. Lamun terhadapi cara meninggal dunia niki kan sangat sin berdebar hati ente niki. Dan pada menyebutnya manfaat yang maha besar. Nah, dalam mengingat raos aran mati niki beleq manfaat niki. Karena bahwasanya melihatkan ia daripada dunia. Sehingga apabila teraos aran mati niki, lagu niki maka raos selatung angen niki. Yang kedar raos si ucapan doang ada nini. Lagu ada selatung angen teraos niki. Maka dengan sebab membicarakan, mengingat aran mati niki, maka hati kita akan melihatkan ia daripada dunia. Ndeq saq kangen laloq aran dunia niki. Ndeq. Sekedar niki. Maka akan hidup kita seperti hidupnya orang-orang yang zuhud, yang wara, dengan ahli ibadah, solihin niki. Dan merindukan ia kepada akhirat. Nah, mesti entak melet terus. Bedait sama akhirat niki. Lamun selalu inget juk mati. Nah, oleh sebab niki maka lamun taq paran diri kita selalu teringat mati lagu cinta juk dunia aja. Ah, niki ndeq bener. Ndeq bener niki. Dan bermula sebab bagi lali daripada mati itu panjang angen-angen. Nah, nggih. Sebab telali ndeq inget juk mati niki lueq laloq rencane. Memang perlu berencane niki nggih, laguq dendeq sampai te melupakan mati. Berencane lah sila. Nah, tiang berencane niki rencana. Laguq inget bahwa ajal niki rahasia Deside Allah. Dan sebabnya kasih akan dunia dan jahil. Nah, sebab niki panjang angen-angen niki, siq kangen laloq saq aran dunia niki. Kangen laloq saq aran dunia niki. Dait jahil, ndeq paham, ndeq ngerti bahwa kehidupan dunia niki cuma sementara sifat. Araq sekali ya nah. Ndeq araq dengan irup dua kali. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Di sebuah waktu Baginda Rasul bersabda, bemanik juk sahabat Abdullah bin Umar, Ibnu Umar, Ibnu Umar bin Khattab niki. Niki hadis niki riwayat Imam Bukhari niki, bahasa leq bawaq niki. Nabi manik Deside Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin." Artinya, jadi olehmu di dalam dunia seolah engkau orang dagang atau yang lalu di jalan. Pade jap diriq leq dunie, manik Deside Nabi, seolah-olah side pade no dengan merantau, orang asing garib niki. Orang dagang, orang asing. Lalu merantau umpame jok sopoq taoq, mesti berembe-rembe entat ya, beli keuntungan tu mesti toliq doang jok bale kampung halaman. Napi lagi side naraq keuntungan beli dait atau yang lalu di jalan atau semakin dah liwat leq sopoq langan betelah semendaq niki nggih. Cara lain niki kan, mun bekelampan niki jalan kaki bae. Mun dait telolon kayu niki leq sedi langan. Embal taoq niki betelah semendaq. Nah, seolah baraq niki lah. Ye entat temanikan siq Deside Nabi entat berada leq dunie niki. Dan berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhu, maling besambung, maling Deside Nabi niki Sayyidina Umar. Niki bebasen Ibnu Umar niki, Abdullah bin Umar. Apabila engkau masuk pada waktu petang, maka jangan engkau nanti akan pagi. Artinya, lamun bau umur teniki jangke bian, jangke malam, diniq pastian diriq teaq bau irup jangke lemaq kelemaq. Jadi, ndeq taoq lamun umur teniki, malam niki taun tutuq, dateng ajal, ya, ndeq naraq taoq tolaq niki. Naraq kita nangkis niki. Lamun ajal niki dateng. Dan apabila engkau masuk pada waktu pagi, maka jangan engkau nanti akan petang. Lamun bau irup jangke kelemaq, diniq pastian diriq te bau irup jangke bian-bian jangke kemalem. Artinya bahwa lamun naraq kesalahan, diniq jangke lali tobat. Diniq, dait diniq tinggalan kewajiban dengan alasan keuzuran saq ndeq terimaq siq agame. Maliq sembahyang siq merampek, umpame kan ndeq terimaq alasan niki. Repot lah. Maliq sembahyang siq bejoraq, umpame kan. Ah, taoq nggih, macam-macam. Kecuali ya uzur terimaq sakit. Atau ketedeman, neraq dan duduk. Atau lupa. Berembe jage penyusah teniki ade jage lupa waktu. Jadi diniq pastian diriq, irup jangke malam. Lamun bau irup jangke kelemaq baraq model pengiringan niki. Dan ambil olehmu dari masa sehat engkau bagi sakit engkau. Artinya, igtanim khamsan qabla khamsin ini. Pergunakanlah waktu sehat. Seniman dateng waktu sakit. Sakit, guna kesehatan niki. Kesehatan niki barang yang berharga luar biasa. Imam Ahmad bin Hambal basikan, "As-sihhatu tajun la yaraha illal marid." Kesehatan niki adalah songkok mahkota yang tiada yang melihatnya kecuali orang yang sakit. Nah, lamun taq sakit, dia pun maunya, maunya manfaat secara sehat nih. Kalau masih sehat, jaq mule. Mule kadang-kadang lupa kemanfaatan kesehatan niki untuk berbuat baik niki, untuk berbuat baik, berbuat beramal saleh, berbuat kebaikan. Jadi pergunaan. Ambil kesempatan sehat niki, seniman dateng sakit. Dan daripada masa hidup engkau bagi mati engkau. Pergunakan irup niki seniman mati. Barat habar niki. Ingat, irup niki araq sekali. Ndeq araq cerite niki. Dengan bau irup sampai dua kali. Nabi Bini lah, napi lagi dah berbilang-bilang. Wah, telu kali dah mati wayah artinya. Ada yang duduk doang saja juga. Ndeq saq berpikir, ini jadi. Wah, dua kali, wah, telu kali mati. Balik ke Beirut. Baraq kemaluan. Wah, mati balik irup. Sang iye jari kene. Iya. Kemaluan. Mudah-mudahan awak niki ja. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khulda. Firman Allah. Kami tidak pernah menjadikan manusia sebelum engkau, hai Muhammad, yang kekal. Araq niki. Niki Al-Quran niki berat niki. Dan bongoh. Dan bongoh niki biase nah. Ie jari lahan dengan penter lueq akal. Ie jari modal dengan saq penter lueq akal. Dan penter ndeq lueq akal jari. Macam dan pian. Muni sendiri dah kamu nyadu doang kayu. Teriak selalu. Ya. Selanjutnya, dan bahwasanya setengah daripada yang menolong atas mengingatkan mati itu ziarah akan kubur. Antara lain, sebab lantaran ataupun jangke inget jok mati niki ziarah jok kubur. Kan niki monyan, mesa-mesa niki kan. Bila-bila kubur sahabat, keluarga, umpama ni. Monyan niki. Laguq adeq kadu pikir masih ni. Mau terlalu ziarah doang, ndeq mikir ya masih. Adeq kene, ndeq ndeq. Jadi adeq kadu akal pikiran niki. Nah, kaya ni sahabat ya ni. Karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan manik Deside Nabi, sebuah hadis ni, "Zurul qubur fa innaha tudzakirul mauta." Artinya, ziarah oleh kamu akan kubur, karena bahwasanya memperingat ia akan mati. Pada ziarah jok kubur. Dengan sebab ziarah jok kubur niki, ye sebab lantaran teinget entate mati. Laguq adeq kadu pikir baruq-baruq niki nggih. Adeq kadu pemikiran. Tentang niki. Dan sabdanya, malik-malik Deside Nabi dalam hadis lain, bareng kia pernah niki riwayat Imam Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dan saq kedue niki adalah riwayat Imam Ibnu Majah, Hakim dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Manik Deside Nabi, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. Fazuruha, fa innaha tuzahhidu fid dunya wa tudzakkirul akhirah." Artinya adalah aku dahulu, manik Deside Nabi, melarang akan kamu daripada menziarahi kubur. Maka ziarah oleh kamu akan dia pada masa yang akan datang. Karena bahwasanya mensebabkan ia akan zuhud pada dunia dan memperingat ia akan akhirat. Mule julu manik Deside Nabi. Muq pade balaq ziarah kubur. Nah, baruq-baruq sampean Islam siq Deside Nabi masih paham penyembah berhala-berhala niki. Oleh karena niki, maka Nabi melarang ningkagu dan ziarah kubur. Lalu kadang-kadang Deside Nabi, "Fazuruha." Maka ziarah oleh mule jawab pade balaq. Sebenarnya ya pade lalo ziarah jok kubur, manik Deside Nabi. Waktu saq dateng leq nani, jangke selain-lain pade ziarah jok kubur. Karena bahwasanya mensebabkan ia akan zuhud pada dunia. Sengaq lamun girang ziarah jok kubur, ndeq mesaq tertarik lalo siq dunie. Sengaq sara zuhud niki kan memang ndeq, artinya menjauhi dunia, meninggalkan dunia, lalu paling ndeq tertarik. Engke mbe ndeq lueq para solehin-solehin niki saq sugih, nggih, laguq zuhud. Jadi walaupun sugih, lueq harte, laguq ndeq tertarik. Memang lamun zuhud sepaling keras niki jadi tahu nih. La yamliku syai'an niki, wala yumliku syai'an. Tidak memiliki apa-apa dan tidak dimiliki oleh apa-apa. Niki je keras pun niki. Laguq dagak menuluik masih. Ulama-ulama salaf niki saq ie mun kan termasuk lain nih. Niki ahlus suffah. Saq di zaman baginda Rasul. Ie mun jauh niki. Jadi lamun selalu menziarahi jok kubur niki, insya Allah ate niki akan araq sifat zuhud niki. Ndeq saq kanggo dunie, laguq ndeq tertarik. Dalam arti ande ne ya, telang sesuatu hak milik saq dalam bentuk dunie, maka jelap kembalian jok Deside Allah. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndeq saq jangke jempate, jangke stres, nauzubillah. Memang istirja niki, niki ukuran tiang pelungguh. Mun Nabi Ayub jalekan ie, alhamdulillah base kan. Para si Nabi aran niki setan iblis niki entan doe baden bijula selapuqen. Alhamdulillah ucap. Alhamdulillahilladzi a'tani summa akhadha minni. Jadi setan. Bije niki sedolas ninggal dunie, alhamdulillah. Mun tiang belum niki ya, ucap alhamdulillah. Terajuan. Senine mati tu, alhamdulillah. Ini. Wah. Apa kene nanti? Senine mati kan alhamdulillah. Harus saling. Harus nyalin. Lagu nino apa aja? Jadi dia kelas. Jadi kelas. Mati. Bagus, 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 kelas. Kelas. Nah, niki. Jadi, zuhud niki nggih memang nggih luar biasa. Izhad fid dunya yuhibbukallah, sabda Rasul. Berzuhudlah di dunia, maka kamu akan dicintai oleh Allah. Wazhad fima fi aidin nas yuhibbukan nas. Dan zuhudlah terhadap apa yang ada di tangan manusia, maka engkau akan dicintai oleh manusia. Memang sopoq jalan untuk kecintaan Allah niki zuhud. Niki ada dalam hadis niki. Dan memperingat ia akan akhirat, dan sebab ziarah kubur niki. Ingat jok akhirat niki. Ingat niki, entah te mati, entah te berada di alam barzakh. Sekali ini, ini. Dan ketahui olehmu bahwa pendek angan-angan itu kelakuan yang dipuji. Tidak perlu tewikan, Pak Jadi, bahwa konteks angen-angen teniki suatu terpuji. Karena adalah ia sebab bagi bersedia bagi barang kemudian daripada mati. Sehingga dalam konteks angen-angen teniki sebab ya selalu siap sedia mengerjakan sesuatu saq bermanfaat suah temati. Dan bahwasanya manusia bersalah-salahan mereka itu pada pendek angan-angan dan panjangnya. Manusia niki bermacam-macam. Araq saq konteq angan-angan niki, araq saq belo angan-angan. Setengah mereka itu mencita-cita ia akan panjang umurnya 1000 tahun. Sebagian dengan berencana ada yang berumur 1000 tahun. Napi yang jauh ni? Dunia niki 1000 tahun. Araq masih. Paling 125 tahun lah. Nah, nggih. Bermiliar awak mangan kan tetap beduit ini. Dan napi yang jauh ya, dah. Karena firman Allah Ta'ala, niki manik Deside Allah Ta'ala. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Artinya mencita-cita seorang daripada mereka itu bahwasanya dipanjangkan umurnya 1000 tahun. Angen-angen. Ada saq tican irup sampai 1000 tahun. Angen-angen. Mencita-cita, angen. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malik-malik deside Nabi. Qalbus syaikh syabun ala hubbitsnaini, katanya. Tulil aisy wal mali. Artinya bermula hati orang tua muda ia atas kasih akan dua perkara. Dengan toaq niki bajang. Ia bajang leq dua hal. Napi toaq bajang niki artin seger lamun ya kesebutan, lamun nak berkemeni, berkehendak, bercita-cita. Pertama, lama hidup. Pertama ada mone irup dakan toaq. Silaq weng kene dan toaq. Makane lah baru mati ya ni nasi ya. Mudah-mudahan panjang umur empat kan dia ketoaq. Alhamdulillah. Sugul penyampah. Dan mana namanya? Dan kedua, harta. Nah, nggih. Dan kedua, saq mun kangen gati, diandakan toaq niki adalah harta. Bila umur dait lueq harta. Nah, niki dakaq ndanto masih melek. Lueq harta betul. Dikehendaki dengan muda di sini sempurna kasihnya akan keduanya. Mun kangen gati, mun melek gati. Bila umur dait lueq due badan dakaq toaq. Seperti sempurna kekuatan orang muda pada masa mudanya. Itu baru kehendak kemampuan dengan bajang di waktu bajang tas sesapuk melek umur belo dait lueq due badan. Dan setengah mereka itu yang mencita-cita akan setahun. Araq mati. Apa kok saya bicara umur kira setahun, bayun. Tapi jadi lamun nambah. Dan setengah mereka itu yang mencita-cita 6 bulan. Araq malik saq kedakaring 6 bulan. Ia terus merariq bayi paling ini atau balu. Dan setengah mereka itu mencita-cita sehari semalam. Araq masih sana. Pokok kadang sejelo semalam. Diceritakan daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu bahwa berkata ia, ceritaan bahwa Muaz bin Jabal bebase, tiada melangkah aku satu langkah, melainkan menyangka oleh aku akan bahwasanya tiada aku perikutkan akan langkah yang lain. Ya base Muaz bin Jabal niki, oh, belengkaq sekali. Ndeq yakin tak tao belengkaq kedue. Nah, baraq niki lah. Bahwa umur niki kan selengkaq. Yen tanparan umur niki selengkaq. Dan bahwasanya faedah bagi pendek angan-angan itu bersegera pada mengerjakan amal ibadah. Nah, manfaat guna faedah. Lamun kontek angan-angan teniki, insyaallah rajin. Jelap beramal ibadah, beramal ibadah ditamboh, ditipu. Dan bahwasanya alamat bagi orang yang mendapat petunjuk bahwa tiada lalai ia daripada mati. Maka bersedia ia pada pagi-pagi mati itu dengan taubat. Ini. Dan tanda dengan saq mauq petunjuk leq Deside Allah Taala dengan saq ndeq lali daripada mengingat mati. Dan bersedia ia pada pagi-pagi mati. Siap pengkelemaq, siap nikmati dengan taubat dan amal yang baik. Jadi selalu banyak bertobat, selalu banyak beramal kebaikan. Maka jika hidup ia sampai petang, maka syukur ia akan Allah Taala atas taatnya. Lamun bau irup jangke bian, maka bersyukur, alhamdulillah. Bau irup jangke bian. Malik bau ke gawe amal ibadah, amal soleh, dan sukacita ia dengan ketiadaan sia-sia harinya. Seneng saq ndeq sia-sian waktu niki. Jelo, sejelo niki. Kemudian memulai ia bersedia pada petang hingga pagi-pagi. Terus malik siap untuk nikmati. Malam niki jage kelemaq. Maka syukur ia atas taatnya pada malam itu. Lamun bau irup jage kelemaq, syukur, alhamdulillah. Mampu biar ibadah. Dan sukacita ia dengan tiada kosong malamnya daripada amal soleh. Senang. Sandi kosongan, sisian ke malam niki selalu nisi dengan amal soleh. Demikianlah tiap-tiap pagi dan petang. Tiap kelemaq, kebian, tetap bersyukur juk Allah Ta'ala, tetap mengkadu waktu-waktu niki untuk beramal ibadah. Dan tidak mudah demikian itu, melainkan bagi mereka yang kosong hatinya daripada hidup sampai besok. Laguq hani kan den gampang, sulit tali. Kecuali bagi dengan saq kosong angen bahwa den bau irup jangke lemaq. Maka mati itu tuah baginya. Dan hidup itu bertambah kebajikannya. Sayan ngon irup, sayan lueq ruan kebajikan. Wallahu a'lam. Nah, niki anu niki. Dan dengan kepujian Allah Ta'ala telah selesai hamba daripada menghimpun kitab Penawar Bagi Hati niki, bahasa ulama sekarang kitab niki. Pada tanggal 7 daripada bulan Rajab tahun 1378 daripada hijrah penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tahun selesai lah niki. Tulis siq ulama sekarang kitab niki ialah pada tahun 1378, 1378 daripada hijrah penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lil muallifi lahul Fatihah. Balik bulan. Ulangi.